Helo a croeso i Amser Stori Tonya. Heddiw mae gyda ni ffrind bach. Helo, fi'n Mabli. Ac felly mae fe'n dewis Mabli heddiw. Be ti wedi dewis i ni? Fy mrawd mawr Moc gan Liz Pichon. Fy mrawd mawr Moc. Dyma fi, croc bach, a dyma fy nheulu. Mam, Dad, a Moc y Croc, fy mrawd mawr. A rydyn ni yn byw yn hapus gyda'n gilydd mewn rhan hyfryd o'r gors. Mae Moc ychydig yn hŷn na fi, ond rydyn ni'n cael llawer o hwyl gyda'n gilydd. Weithiau, rydyn ni'n mynd nofio. A weithiau, mae Moc yn gadael i fi chwarae yn ei ystafell. Ein hoff gêm ydy Beth ydw i? Mae mam a dad yn chwarae'r gêm gyda ni, ond maen nhw'n anobeithiol. Beth maen nhw'n gweud, mams? Mwnci ydw i. Da iawn, clog bach. Neidr ydw i. Coeden ydw i. Moc sy'n ennill bob tro achos fe yw'r gore. Mae Moc yn wych. Ble mae e? Mae Moc wedi bod yn treulio mwy o amser gyda'i ffrindiau'n ddiweddar. Maen nhw gyd yr un oed ac maen nhw'n mynd i'w stafell e i wrando ar gerddoriaeth uchel iawn am oriau. Tro'r sŵn 'na i lawr, mae Dad yn gweiddi. A dwi'n curo wrth y drws. Ga i ddod mewn hefyd? Ond does neb yn gallu fy nglywed i oherwydd y sŵn. Mog, ga i ddod mewn? Roedd hi'n ddiwrnod cyn pen-blwydd Moc, felly roeddwn ni'n mynd i gael parti! Doeddwn ni ddim yn gallu aros! Roeddwn ni wedi paratoi gêm arbennig ar gyfer y parti, ond doedd ffrindiau Moc ddim eisiau chwarae'r gêm. O, rydyn ni'n rhy hen i chwarae gemau hurt mewn parti, dwedon nhw. Ond mae Moc yn hoffi gemau parti, atebes i. Nac ydw wir, gyfarthodd Moc. Doedd hynny ddim yn neis o gwbl. Fel arfer, mae Moc a fi'n chwarae gyda'n gilydd drwy'r amser. Dweud wrtho fe, Moc. Roedd Moc yn edrych braidd yn drist ar ôl i'w ffrindiau fynd adre. Ceisiais i godi'i galon. Beth am fynd nofio? Gallwn ni chwarae Beth ydw i? Gwranda, dwi 'di dweud! Dwi'n rhy hen i chwarae gemau hurt, atebodd Moc mewn llais ddiflas cas. Dere i chwarae, Moc. Cer o 'ma! Dwi ddim yn meddwl bod Moc yn hoffi fi erbyn hyn. Dydy Moc ddim eisiau chwarae gyda fi, dwedes i wrtho mam. Yr unig beth mae e'n neud y dyddiau hyn yw bwyta a cysgu. Mae Moc yn fy nesáu i. A hongian o gwmpas gyda'i ffrindiau. Dydy Moc ddim yn hwyl o gwbl erbyn hyn. Roedd Mam yn gallu gweld mod i'n ddiflas iawn. Felly roddodd hi gwtsh mawr i fi, ac roeddwn i'n teimlo llawer gwell wedyn. Ac yna, dechreuon ni chwythu balŵns ar gyfer y parti. Roedd y parti ar fin dechrau. Roeddwn i wedi cynhyrfu'n lân, ond doedd Moc ddim wedi codi eto. Pan ddaeth e allan o'i stafell, cawson ni gyd dipyn o sioc. Roedd Moc yn gwisgo modrwy yn ei drwyn! Ath mam a dad yn hollol wallgo! Beth yw'r problem? Dad! Na! Bang! Cawson nhw ffrae ofnadwy a stompiodd Moc yn ôl i'w ystafell. O, beth am y parti? gofynnes i. Dwi ddim eisiau rhyw hen barti hurt, gweiddodd e'n grac. Mae'n edrych yn hurt! Tynna fe allan! Dwi'n ei hoffi e fy nroen i ydy e! Roeddwn i'n teimlo'n hollol ddiflas erbyn hyn ac es i drws nesa i weld Dad-cu a Mam-gu. Roeddwn i eisiau creu cacen pen-blwydd. O, diar. Mae angen i ni godi calonnau pawb, dwi'n meddwl, dwedodd Mam-gu. O, mae syniad 'da fi, awgrymodd Dad-cu. Felly, aethon ni'n ôl i'r parti gyda'n gilydd. Roedd Moc yn dal i bwdu pan cyrhaeddodd ei ffrindiau. O, mae'n ddrwg gyda ni, ond dydy Moc ddim yn fodlon dod allan o'i ystafell, dwedodd Mam a Dad wrthyn nhw. O, ond rydyn ni wedi dod ag anrhegion iddo fe, dwedon nhw. Ac mae gyda ni gêm arbennig ar gyfer y parti, dwedais mewn llais uchel iawn. O, dyna drueni, dwedodd Mam-gu. Bydd yn rhaid i Moc golli'r cyfan. Yna, dyma drws yn agor yn araf. A'r tro hwn, Moc y Croc gafodd sioc. Pwy sy'n gallu dyfalu pwy yw'r crocs ifanc hardd yma? gofynnodd Dad-cu. Edrychodd pawb yn ofalus ar yr hen luniau. Doedd neb yn gwybod. Ond roeddwn i'n meddwl... Mae hyn yn edrych yn gyfarwydd. Dwi'n gwybod pwy ydy nhw. Chi ydyn nhw, Mam a Dad! gwaeddes i. A fi enillodd y gêm. Ha ha ha, hi hi hi, ha ha! Doedden ni ddim yn gwisgo moedrau yn eu trwynau, oedden ni? Wyt ti'n siŵr mai ni ydyn nhw? Pen-blwydd hapus, Moc! Waw, gitari chwythu fyny, cŵl! Dwedodd Moc mai hwn oedd y parti penblwydd gorau erioed, ac roedd ei ffrindiau'n cytuno. A canodd pawb penblwydd hapus i Moc. Penblwydd hapus i Moc, penblwydd hapus i Moc. A roddes i gacen iddo fe. I ti! Diolch, Croc bach! Yna, chwaraeodd Moc y gêm nes i ei pharatoi ar gyfer y parti. Dwi'n teimlo'n lwcus fod brawd mawr fel Moc gyda fi. Dal dy afal, Croc bach. Byddwn na i i'n dy achub di. Fe yw'r brawd mawr gorau yn y byd i gyd. Fel arfer. Beth sydd yn bod nawr? O diar, dyma ni eto. O na, Moc! Bang! Y diwedd. Hwyl am y tro! Hwyl! Cwestiynau. Rhif 1. Beth mae hoff gêm Moc a Croc Bach? Rhif 2. Beth mae Dad yn wneud pan mae'n gweld trwyn Moc? Rhif 3. Pwy sy'n achub y dydd? Rhif 4. Beth mae'r gêm yn y parti? A rhif 5, beth mae Croc Bach yn gweud amdano'i frawd yn y diwedd? Fe yw'r brawd mawr. Dyna ni am heddi. Ta-ta! Ta!